Mae yna hanes hir i addysg drwy gyfrwng o Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Pan gafodd y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ei sefydlu yn 2011, roedd yma seiliau cadarn i adeiladu arnyn nhw. Rydym wedi cydweithio gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol i gyflwyno addysg Gymraeg i nifer o feysydd newydd yn y brifysgol. Mae pynciau fel seicoleg, gwyddorau naturiol a gwyddorau chwaraeon i gyd bellach yn cynnig darpariaeth gyfoethog drwy'r Gymraeg. Trwy gefnogaeth y coleg, ymunodd dros 30 o ddarlithwyr newydd ar brifysgol, gan ddod yn aelodau brwdfrydig a gweithgar o Gangen Bangor. Cafodd nifer fawr o adnoddau datblygu dan nawdd y coleg i gefnogi myfyrwyr a rhoi cyfle iddyn nhw astudio meysydd newydd yn Gymraeg. Canlyniad y bwrlwm hwn oedd bod mwy a mwy o fyfyrwyr yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, ac maen nhw'n parhau i gael eu cefnogi gan ysgoloriaethau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Erbyn hyn, mae dros 900 o fyfyrwyr yn astudio o leia dreian o'i cyrsiau yn Gymraeg. Mae'r Gymraeg yn rhan gwbl naturiol o fywyd ym Mhrifysgol Bangor. Rydym yn hynod o falch bod mwy o fyfyrwyr yn astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yma nag yn unrhyw brifysgol arall yng Nghymru, am bod, drwy weithio gyda'r coleg, yn cefnogi myfyrwyr i ddefnyddio'r Gymraeg yn hyderus wrth gamu i fyd gwaith.